Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya Bun udah klik video ini. Nah, jadi hari ini biasa rutinitasnya masak-masak lagi. Sekarang tuh udah jam 9. Cuman ini karena suara agak batuk, bindeng gitu, nggak tahu ya. Entah karena masalah kemarin hari cek day itu saya makan gorengan pagi itu kan ada bakwan sama tausi, saya makan sedikit bakwan. Kemudian siangnya mungkin nyomot-nyomot mie goreng Pak suami. Malamnya jam 10-an saya tutup pakai itu ya, beli dada ayam goreng sama sambal terasinya, pecel lele gitu, tapi pilih ayam. Nah mungkin dari situ juga karena tinggi karbo juga mungkin ya, dan pakai minyak mungkin yang berulang-ulang jadinya batuk sama pilek gitu. Nah saya juga udah bikin obat seperti biasa kayak gini. Jadi ini tuh adalah rendaman cengkeh, kapulaga sama bunga lawang. Nah ini saya mau minum untuk obatnya. Terus untuk mempercepat metabolisme di sini juga ada kopi pahit, nggak pakai gula. Oke, saya mau minum ini dulu. Bismillah. Habis. Jadi untuk satu kali bikin ini bisa 3 kali minum, kita seduh 3 kali gitu baru buang. Oke, ini nanti aja minumnya. Sekarang saya mau masak nasi dulu. Nah ini juga ada biji alpukat yang saya simpan, belum sempat bikin karena masih ada di kulkas satu yang belum dibuka. Jadi ini biji alpukatnya saya bikin teh kayak gini loh Bun. Nih, jadi ini bisa diseduh buat minum teh gitu ya, nggak usah pakai gula, ganti madu gitu, baik untuk kesehatan. Untuk manfaatnya silakan aja langsung Google ya, atau nonton di YouTube manfaat dari teh biji alpukat. Nih saya simpan di kulkas dulu biar nanti ada temennya. Oke, sekarang saya mau ambil beras dulu, berasnya sembunyi di sini. Nggak usah masak nasi lah ya, semalam saya ada masak nasi kebanyakan jadi saya simpan di kulkas. Jadi kemarin tuh masak nasi sengaja banyak ya. Nah ini dia alpukatnya banyak dan saya simpan di kulkas, jadi ini mau saya panasin aja nanti, nggak usah masak baru ya, kita kukus saja biar dia hangat lagi. Nah jadi ini saya isi air dulu. Nah, ini kan udah ada saringannya ya, airnya segitu aja, dan ini nasinya kita masukin. Beku nasinya. Sekarang saya mau colokin. Kita pilih mengukus. Nih mengukus ya. Nah ini mengukus, kita tekan mulai. Oke, jadi nanti dia bakalan panas nasinya. Nah jadi ini sebelum masak saya mau unboxing dulu ya Bun. Ini adalah Mito Steamer Electric Pot STM 100. Jadi ini tuh fungsinya untuk mengukus, menghangatkan apapun lah nanti. Contoh kayak siomay, batagor, kayak gitu ya, bakso. Nah di dalamnya kita seperti biasa mendapatkan buku panduan dan buku garansi. Nah ini saya buka-buka dulu ya, nanti sebelum dipakai kita mau cuci dulu. Jadi rencananya hari ini tuh mau bikin menu yang serba dikukus-kukus. Nah makanya saya unboxing yang ini ya. Nah untuk tangkinya ini tuh bisa diisi air 1,5 liter, bisa kita intip, bisa tambah air lagi. Sudah memenuhi standar LPGB, bahan yang digunakan aman terhadap makanan. Nah untuk mesinnya sendiri ini tuh sudah mendapatkan sertifikat standarisasi Eropa dan Amerika. Kapasitasnya 3 tingkat, total 9 liter. Jadi kita bisa rebus jagung, ubi, ataupun sayuran ya Bun. Nah ini dia untuk saringan atau kukusannya ada 3 tingkat. Kita bisa pakai 1 atau 2 atau semuanya ya. Tersedia di e-commerce, cari saja Mito Elektronik ya Bun, atau saya taruh aja linknya di kolom deskripsi. Nah ini karena saya mau pakai, langsung aja saya kasih air di tangkinya.
kemudian pasang untuk pembuat uap. Lanjut ke resepnya, stay tune. Jadi karena ini waktunya udah mepet, udah mau mengantar ke makanan untuk Bang Alpran. Kebetulan pagi tadi ada bihun goreng, ya udah ini saya masukin aja ke dalam wadah makannya ya. Tambah sedikit nasi, kemudian udangnya nggak sempat yang dikukus. Saya goreng pakai margarin aja tadi, ini udangnya sekitar 5 ekor gitu untuk Bang Alpran. Tambahkan juga daun selada, dia nggak suka sayur tapi saya tetap kirim. Udah deh, ini udah selesai, tinggal diantar. Jadi pagi-pagi tuh kadang saya masih bikin sarapan memang khusus untuk Bang Alpran seorang aja ya. Dia tuh nggak mau makan telur rebus. Jadi dari berlima di rumah itu yang masih suka sarapan pagi Bang Alpran. Sementara saya, Pak suami, Deara itu bisa makan telur rebus. Kalau Kak Adela dia langsung makan siang sama sore aja. Dan bekal Bang Alpran udah siap, tinggal diantar sama Pak suami ya. Alhamdulillah, jadi ini kita tinggal nunggu matangnya masakan saya. Dan sayurnya saya pindah ke bawah biar cepat matang gitu, karena udangnya nggak perlu lama udah matang gitu ya. Masya Allah, Alhamdulillah, jadi masa hari ini tuh praktis banget, serba kukus. Ada udang tim yang rasanya pedas, manis, gurih, asam pokoknya. Kemudian ada kukusan kacang panjang. Oke deh, terima kasih ya Bun udah nonton videonya sampai selesai. Semoga bermanfaat, menginspirasi. Mohon maaf kalau ada kesalahan ucapan ataupun perbuatan. Sampai ketemu di video berikutnya. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, see you, bye-bye.